Hello guys, so tikaturog ak goodman pero kabataan di rin nga turog wala git may himo kay taod-taod pamukaw taod-taod pamukaw. So bali yan na ako ni himoon is magtutupi na lak manlulukot na lak sa akon mga linabhan. So of the pok niyo yan na. Guys, pasensya na kanina sa akong pagsinghot kay sinipanak talaga. Excuse me na lang po. So, wari ko na gin-edit dito. So, yan na. Manlulokot kit. Yan na. So, kung wari kam libang, please update niyo. At, oh my God. Talaga naman. Diba? Wow. Dere balita. Antigo kam guys, ang mga content creator na iintindihan ko talaga. Kay sa era position kuan nanoy ni makuri ngayon magkuan maging content creator kay bisan ako na nagsusubok ginsusudlan ko ang buhay creator. Wow, creator talaga, may accents pa. So bali mabutlaw magparapinsar, masakit sa ulo kung nano na ako ku-content mapasaya ko man lang kam makuha ko man lang iyo mga kiliti para niyo masuportahan, di ba? So adlaw nagpipinsar ko sana danay mahigda na laak, danay makaturog na laak. Nagpipinsar pa kung nano ko ni content buwas yan na nagpipinsar ak kay karayag ko kasi guys maranasan ko man lang maging content creator, magkamay da mga followers at viewers, magkamay ada supporters na kahit papaano kuan man laak sa Facebook na makabulig sa amon, lalo na sa akong mga anak. Kay ako guys, tungod sa iton karoy ko good man maging content creator, kay kahit papaano makatustos man lang kami sa namon panadlaw-adlaw. Danay kasi krisis ako kami, danay maluya. So karoyag ko na diri akong mga anak makaranasan sud sana. So ako nagtatry ak maging content creator. Nagpipinsar ako nano daw lan maupay content, nano daw lang ko ni content, magkamay daman lak supporters, kamay daman lak followers. So I hope guys na masuportahan ak niyo sa akon pagva-vlog. I hope guys na makuha ko yung kiliti. Sana guys masuportahan ak niyo sa akon pagko-content. Advance thank you po sa iyo na tanan. So bali yan na nanlokot ako. So wari ko ni ma-video isang tuhay kay nag-stop ang video, nag-stop ang pag-record kay nag-full storage ak tungod sa mga video na akon pinan-video, na akon pinan-post, na akon mga kino-content. So bali nag-stop ini. Tapos dida wari pa kudak matuhay kay nakon kabataan na tigo naman kan, di ba buyag. May alo didak pangisog. May halak din ang pangisog. So eton kabataan kasi kagsisimok. Naduroy pa ang paso, balhas. So maera sa lawas. Pero siring ko nga ni okay lang paso, importante umadlaw, 'di ba? Makakuan man la kay pero san amon din adlaw san pananom, panani, kailangan talaga san adlaw, guys, kay para pag-ani san tuhay, tapos makapagbulad san tuhay. Kay didi guys, malako talaga ang bugas. Sige palit, kamal pa yan na sang bugas. 'Di ba? Imagine 50 ang kilo. Ba ang pamulino siring tagad mahal pero nakakakuan man liwat, diba? Nakaka-discount, tigda gastos dire kay utay-utay, diba? So mas pinipili ko na may da kami may nolino
Iton kay para nakukuha ng gastos ba. Kaya pag waray kasi kami minolino, guys, magastos talaga kami. Kaya mapalit kami bugas, mapalit kami gatas, mapalit kami diaper. Pero okay la, go la. Mo talaga ito ng buhay, di ba? Malton. So, kaya kailangan talaga na maadlaw didi kay para nakakabulad san tuhay. Mayton. Tas para mga linabhan, nagmamaradayon. Ba, nagiihan at baado, mga bado pag diri na adlaw basta na stock la didi sa balkon iton maiha pero bisan bisan nauran guys naglalabak talaga kaysa naman matambakan naklabahan di ba para sa ako na ako lang nagmamangno sa akon anak so kun mga anak mga buyag pasaway iton so kailangan paspas talaga pero bisan paspas iton guys teres share ako sa iyo nga mahamot malimpyo. Wow! May ton. Tinagda na kasi sana akong mama na ayaw pagparaluya-luya paglaba. Kay may kabataan ka. May ton. Pero sa pagkaon talaga ako nasawa nagsisiring. Laksiya pagkaon pagparaluya-luya. Diri mo talaga mapapalaksi din. Di mo talaga mapapalaksi sana lalo na kung marasa guys. Diri mo mapapalaksi pagkaon. Kay kuan kareg ko kasi naukuan ko sa kundila kareg ko nararasahan ko sa nakundila di ba maitan so nano pa ba ko ni chika sinipon ang kalalangot singasipon na balabag maitan so ada medyo damo iton guys akon linabhan kaya na akon iton primero nga laba tasan akon ginlabhan na to sa kakulo maiton akon pag laba ton tapos iton go lang at akon mga anak ko nagpipinasaway nagainurugyag dinan mamati lalo ba ito naguti ay di na buyag lao nadoroy la pero okay la go lang ang laban habang buhay laban di ba guys tuloy lang ang laban Maitan kabataan no pinasaway baagod man buyagla napagpinasaway nakikinuan sila sa cellphone kay nakikita nera na nakaakuan sa akon karag nera labton sasaway ko nga ayaw niya paglabte sagdi la nun niyo dida ayaw niya paglabte Meton sorry na istorbosan mga kayaman didi kang rerebhong san kayaman so pasensya na po ka so bali send sunod na pasensya ko ini nga akon amon kwarto kay maserom parak mag-abrisan san flash kay tungod sa nakon kabataan so maula po iton damo nga salamat bye bye